Mizoramgi Governor Haribabu Kambampatina ngasi Zoram People's Movement ZPMgi luchingba Laldu Homada Mahakpu State adugi anoba Chief Minister oinaba official appointment letter sinakre. Laldu Homana ngasi Governor unaduna Mahaki Party na lengak semzarage haiduna claim tauke. Hauzik ZPMgi luchingba Laldu Homa Mizoramgi Mathangi Chief Minister oina Zoram Thangage mahut sinaba sem saduna leire. Mahakna haiki madudi Mizoramgi nahasing asi leiriba Mizo National Front MNF pu pamnaraktre amadi anoba lengak ama anoba wakhalga loinana lehanba pamle. Mizo singna mahakpu luchingba ama oina haukiba chahida khalakhrabani aduna mahakna Chief Minister oiba haibasi hana khangnaraba wafamni haina Laldu Homana haike. Mahak Chief Minister na oina wasak lauraba matungda press conference ama pangthoktuna mahaki lengak na khwaidagi hana paikhat kadaba maru oiba wafam sing lauthokani haike.